Charo, charo, charo. Pani de sole ta chi ase. Nü je ding map ta che ta nü. Pate, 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 pate. Ike pate. Nye tsalang pate. Tamri, tamri na khashi tsawa hi. Bibi, ate katanu. Apüm, apüm, tsungi. Tsingrangba tikehba khyanglanü, Tsingrangba-nü ihsa kukhi, ihsa full time staff, khodesü ihsa, ima ihsa apümnü, abi tikehba khyanglanü Tsingrangba-nü ihsa müwajü khümchonungba shang ihsanü Tsingrangba khyang nengse jünung. Ihsa te mülingchoba, kang müto kukhi kuto ihnü, lang baba la ihsa khyang tsuba yongba thsalale, kukhi kukhi thsalale, ihsa khyang müi chomang royanü, arüh kukhi bi mükang seba bekha ihsanü, yuva khüdunü Tsingrangba-nü arüh kukhi achangpi müwajünü pümnü, atsüsü yonü ihsa müchangnü longlümnü, sürü kukhinü ihsa khyang dangkhidangnang la, shutsa la, kuthsi la, amüla lümcho la thüze chotanü, arüh kukhi nengdang lümchehnü ihsa müchangnü dangkhidangnang khinung, hiba bekha khi kya sü thali Tsingrangba rü atoba langnüba chinü. Ya, Tsingrangba rü te tu, sürüta se chi ihsa müchang dangkhidangnang kheba achangka la, mikha khüdula, ihsa youth pastor te amün thsanü, ihsa müchang dangkhidangnang thsare. Achoba, awa, awa, bekha, ihsa abülung apüm lanü, thali ihsa, kukung together te, year 11 lanü, thali kudo ihnü, atünü, Bus yo driver mühle, lithro la khütang tsürüsü. Müsi ja shiplong royade, thali desü, nü khyang tingke nü tsürüsü. Lithro la, nü nyi khe tsü ta tsing nü, nü künyangsenü. Bekha apüm la lithro te chode chotade. Tsingrangba-nü alaa nü kang kukhi atsüla müwajüsohng. Ihsa full time staff rünü tsürüsü. Khüdu nü te sü. Amüi nung khüta, amüi khüdu changda nyere, khüdunü nü. Amüling müsa khüdu yang. Abinü ihsa nü rocho ninglanü, teacher. Khüta khüdunü ta sünü. Ihsa adesü, ihsa yola, amung khüdu. Asi ihsa finance secretary, aro desü, kanya chore sa sa. Aro nung ka. Ihsa, abi bakang la, kero chore sa, abi bakang, abi sa, ko na palo dai la, thai ko ihsa, outdoor fellowship ko la, Rotary sa ko, sir ko la, ka kira, kira na. Ada, ada. Tapi la karna chibole no. Karna, masi jo ni mo mo ni ke chibole no. Karna fast na ni. Ni chibole no ai. Atsüla ai. Ihsa, ato ina, na ke ma chode ro ka ko. Sara mana da, na ro ki ata. Apo ko aja song ma pika. Ihsa, ya, Azilo na chaba no. Ai, ya chaba no. Ira ko. Singing na hap na jang. Khütang künyangre. Khüla, sene, ini tayo kuchina na. Youth pastor. Aya. Aya, khüta lirü. Aya, kang ayung, sanda nührü süsü thsa ya müya idena. Thank you. Atüzü, atsiba kang ihrü tsuzarü apüm 100% attendance school la, sanda sa shi tumü libo ba choba ya ya. Sanda ihrü kang ta hila la choba khüta künyangre. Sir, sanda na. Thank you. Iyano, iyano. Künyangre. Ya, 2022 kang tsü ihrü nengdang khüta amüwa thsako. Azarü sü nyümong khüdu to sü apsü mütsa. Kang tsuzarü sü result atsauba yala. Khütang tsa roko. Atsüko ya ta ihrü khütang amüwa nguko. Atsüko khütang künyangnü ihrü kukhinü. Chile khüdu. Chile. Chile choma de chana. Sana ihrü kukhinü ta kita na chacho. Sir, please. Sana ihrü kukhinü ta kita na chacho. Sana kichicho le, arüh kukhinü. Aya, ihrü mara. Bravo, be. Your first time, eh? First time. First time. Thank you so much. Sana kichicho arüh kukhinü. 2022 kang ihrü ya amüwa thsako. Atsüne. Kang künyangko. Amüwa nü amüwa. Ya, müdang tikang. Atsüne nührünü. Amüwa thsako künyang ya atsüne. Atsüne ihrü nengdang khetako. Künyang ya. Atsüne kihdiso ihrü nengdang. Ihrü kita na nang chobai ko. Na zira ba kang ko. Tsiba ka müwanung ta. Khüdu ngu ko. Ade sani nengdang nang kita ta jona. Khüdu ngu. Zira chebe. Chika mi na kurum rama. Künyangde. Ta 2022 kang ya ta ihrü kukhinü ta amüwanung kang ka thsako. Ya lüpcho lanü ta amüwanung ko atsünü ya sürü. Kuki ni, kuki ni na, kuki na, kuki na, kuki na. Zero. Lucky zero. Lucky zero. Zero. Line by line, line by line. Anyane. Eh, tsarale, tsarale. Pangkang la. Hali ya de sa kuki khatu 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 khata no tsana. Ro big sang. Palu ning cho khang la thale de se yo lo no ba da shi. Nyamar ka tsa se ni mali ka he chika la. Chaka la. Ma pila ke sa ko i chika ni ma. Ni ma na. Pare. Palu ne ta ka yo na. Palu ne ma. Kare palu ne ko sho ma la. Apüm che kuma da. Sa ko. Ai khang la isa. Ihsa khübi lümthingde, ihsa shutsa la yatu. Künyang da ro tu, ta ni sa lümthingde, Tsingrangba ihsa khyang sa, i responsibility ku chochoba, kukhi khüdu nü khüdu khyang support thsanungba, kamkhi dang la support thsanungba, tsüla, alimih shutsa la ihsa, apüm shutsa la lire, atsünü khübi la li nü bate, müthiki taba story, alang story, hi yo lang te, ta ni sa story, apüm la rangchunü. Ihsa pekya khikya ihsa aro tikehde. Ihsa sa, kukhi khüdu nengdang, mahla ihsa, sako, mokong tikeh sa khüdu nengdang, ihsa ni support, atsa tsara khüdu thsanü ta, amorong la ri nü bunung nengdang. Sa ningko nü nü kila biyar nang, aro kukhi nengdang, chadang kang hi, amorong sa song, ihsa tangkya kinu, ihsa khüdu khüdu nengdang, tangkya chadang nü kila, ihsa fellowship nengdang, nü, ihsa mütang tangkya sare. Achuma, amen.